khoroksa dugan nani biskango bigra sa khoroksa nok khuk kwrwi daily no thuwi tongjago haina hai taini dino muk khaijago kha muktwui thangwi khairok ma sisaka thui tongjago o dugandar bo obono hanang pinang khaio tei joli jagwi hasalo thangdi nang an dugano simida nok ni krai rohor kuduldi orni hasalo thangdi hini rigi rohor ni phirigi rohor oba keno bo khari thangpaio a dugan bwskangni ke a dugandar dugan khulugwi bini dugano asugo o bigra sa bono naijokmui maya nangwi tongjago haino haitan dino phaijago kha muktri thangwi thui tongjago kha lathi ustarowi monro khlai rohor aroni thangdi hini nungani dugano simida nok ni khlai rohor kwrwi himani kapalni birima sikdi bo belai dukhu kosto nangjagwi tongjagon jorao nok khuk kwrwi bigra sa obo haike ma tongjago sakdin sago dugano chawi tongmani nasikwi tongmani khowa nangnarok khirijagwi thani hirigwi rohor a jagani hasalo phirigwi rohor haino hai thangjago obo hai hanang pinang hano o bura paru tongjago ekdin salsa phaikhe bo bini dugano nuk khailiya o bigra sa bini dugano gerogwi thui tongmani tinile phailiya hok hwnwi uanojak haino hai taini dino phaiyoka haino hai nugliya wngkha dugan bwskango biskut packet kagos tukra mukra nukha bo niji pharnani pharwini dugan khulokha abo hai keno bo tongkha bini dugan khulokphiyuka haino hai olokhe ayang uyang naithigwi naikha bo a bigra sano nugliya bwkhao toma hai khaching hairok wngjakha tei a dugano tei khoroksa takhuk bo bono swngkha nini dugan bwskango o kobor tongnai bigra sa biyang thangkha hinui bo hai hinui saka sido boso nugliya belai angbo 2-3 din no romoi nugliya hinui saka thwirok da thangkha sido hinui hingkha o tei khoroksa takhuk khai o dugandar bwkhao maya nangma hai wngjakha bini bagwi khaching bwkha kheb wngkha ayang uyang naituk khama hai wngkha nugliya aswk hanang pinang khaimani bo nugliya wngkha ayang uyang nasik tongma jagrao bo bini dugano atomsa nasigwi naikha yang uyang bini camera no nukha biyang thang camera CC footage nainani hinui bini dugan bisingo room o thangwi achukgwi bini laptop khulogwi video connect khainai CC footage nainaiba bo sawi mankha o bigra sa bini dugano dagat thapnai rokno mana khaikha omo haike kwbangma basirkha tei surui buthari klangjakha degar surui a dugan bwskango buthari klangjakha ebo muktui sabori kapnani nangkha afuru a bigra sano bo maya nangjakha ulo tebo sawi naikha bo boi khubtui kuai pesi khibirwma rokno nugui mana khaiwi kagoje huwi bini dugano bwswkke hamjagwi jotono khaitok malikni himano khirijagwi bo amo hai khaitongmani nugui bo tebo o dugandar bwkhao kosto nangkha ulo ekdin salsa bini dugano khurukjak rokno bo pharmani nukha bo wafra nawi saf suthra khe phari tongmani nukha bini camera CC footage o nukha abo haikeno
bini dogano pahararwi jotono khlai tonmani nukha boni hanang binang khaimarokno nugui bo muktui sabari kabkha bui thalik kumun chawi bukur khibimarokno bo golijagui mano khaijago bini nijini dogan haikhe murugui tongjago aro sal brum brum thujago aptwrwng nugui o dogandar malik belai khe muktui.